Buma Bupha Kwrwi Khorokchiba Rwng Srwngnairokni Yago School so Yapharwi Rwkha Dasda Kanchanpur Press Club Srangsalo Photizo Academy Scholo thangwi Rwng Srwngnairokni Yago School so Yapharwi Rwkha Dasda Kanchanpur Press Club ni President Biju Reang te Cashier Sanjit Reang Koktoma thumai awimong khlaina ni simino koktoma thumnairokni samungya society wasini koktoma thumnairokni barja belai gobang tai kotor okokbo thumano buskango tonoino kami amsaini chugya Rwng Srwngnairokno chubachu khlaina ni bagai habo ongkhormani khumlung press club bai naikoljak Dasda Kanchanpur Press Club ni koktoma thumnairok abo haikeno Srangsalo no TRIPURA hangkoni Photizo Academy Scholo pori tongnai Buma Bupha Kwrwi Khorokchiba Rwng Srwngnairokni Yago School so Yapharwi Rwkha Dasda Kanchanpur Press Club Srangsalo Photizo Academy Scholo thangwi Rwng Srwngnairokni Yago School so Yapharwi Rwkha Dasda Kanchanpur Press Club ni President Biju Reang te Cashier Sanjit Reang Buma Bupha Kwrwi Khorokchiba Rwng Srwngnairokni Yago School ni so Yapharwi Rwng manmani bagai Belekha tongthok saka hanai saka Dasda Kanchanpur Press Club ni Cashier Sanjit Reang tinio chong phaya so wepa chini Dasda Kanchanpur Press Club ni chong bo tinio keha ma heke bam Bupha Kwrwi abudi ma student obeke chong bodike bo chini bromna paston tinio bodike tong he chong ko pamai ke chong chini YouTube ni rangbai ke chini Komulung Press Club beke nangkrukma beke no chong salai bodike mam Bupha Kwrwi tong ungpai tongba ye chong je yau chumos ni ke tini ro bini thingoro phaye chong jotano ba ere le ha inke jomawo student doke bo kla bai broi bai ke 15 jona ko inke bra no chong jotaro ya pa ere le ha inke anke Dasda Kanchanpur Press Club ni president inke jang atake to Cashier ke no chong plang no tini phaile ha inke telephone no chong sa inke phaisla ya mang umpai tomba inke tinio biskango chong je yau chumos ni chuban ma chong tre jaga phano khu pomai ke chong sothai le tong Financial Khumlung Press Club ni chuba chubai tebo Kwrwi nukhungni Rwng Srwngnairokni chuba chuklaina ni bagai sakthar mungna harnai hani posaka Dasda Kanchanpur Press Club ni President Biju Reang Kanchanpur ni simi Bidu Kumar Reang ni kokthum chini khorang